Nyob zoo na, ntawm no ua nqaij noj, ua ntsws los, ua ntsws los ua tsi. Neeg, ua neeg nyob noj kiag. Nyob hauv tsev tsaus tsaus ntuj, tab sis kav liam pom noj yuav noj. Twb los tau los sab, twb los thiab, kua txob thiab. Kuv tsis qab, cov tsis tuav. Kua txob nyoos tsis muaj na. Muaj, tsis muaj tsis qab. Pem tsev, leej twg muaj pem tsev? Twb xav li koj muaj los koj thiaj hais. Koj tsis nyoos os. Koj tsis nyoos os. Kuv tsa tsis nrhiav tus txob nyoos xwb na. Tsis tau hais qhov nqaij nyoos na. Koj tsis muaj kua txob nyoos los. Tsis muaj leej twg yeej pum Tsoom Kheem nkawd li os. Cas li cas li cas os. Pum Tsoom Kheem nkawd tus vij vaj tshaj. Peb Hmoob ces pum Tsoom Kheem nkawd tus thib ib luaj li os. Hais lwj nas tas los xwb. Tau koj ua tsi os? Kua txob a? Kua txob qhuav los tau. Kua txob qhuav los tau. Koj tsis pom qhov na, peb nrhiav tus qub tsis muaj na. Ntau tsawv. Nqa li cuaj hmoov tes. Muab hniv ntxwv kom tag nrho cov noj hauv li chim ces noj hlo noj hlo na. Muaj rab diav los hab. Tag li ntawd. Cas lub pin yawg. Ua cas tshuav lub no thiab na. Ntsev au ho. Plab los. Tsis muaj Hmoob Yaj yeej noj tau plawv kawg. Tsis muaj plawv. Tsis muaj Hmoob Yaj ne. Tsis muaj plawv. Tsis iab. Tsis iab ces tsis tau ntsis. Pov, koj nyuam qhuav ua tag zog los koj twb ua ntau zaus na? Ntau zaus. Ntau zaus los? Tam sim no yog iab iab mas thiaj qab. Siab iab los? Siab iab. Siab iab npua na.